Sambetrano, bonjour, c'est Ubi Friendly. Ubi Friendly Erjan. Aujourd'hui, nous allons vous présenter la deuxième partie de la poésie Sois comme le ciel, écrite par le célèbre poète mongol Dash Balbar. Өнөөдөр та бүхэндээ Монголын нэрт яруу найрагч Очир Батын Даш Балбарын Тэнгэр шиг байшуулгийн 2 дугаар хэсгийг уншиж төлөвлөе. Mon fils unique et mes filles, mes enfants. Ne tentez pas d'échapper à la roue du destin. N'ayez pas peur. Soyez patients. Conciliez-vous avec le destin. Acceptez-le tel qu'il est. Apprenez à attendre à l'instar des sages des temps anciens. Tu trouveras le monde entier quand tu perdras ta maison. Tu comprendras la nature humaine quand tu te trouveras sans un seul ami. Le bonheur arrive, mais il disparaît aussitôt. Le danger, le malheur surviennent, mais se dispersent aussitôt. Selon l'ordre des choses, chaque chose s'alterne, comme s'échangent la nuit et le jour. Sois comme le ciel éternel, autant dans le bonheur que le malheur. Fais de bonnes actions en réponse aux actions des envieux. Au fond de l'esprit dévot fleurissent les fleurs de bienfaisance. Raisonne-toi. Il se peut que tu aies tort. Réfléchis. Contrôle tes paroles et tes actions. Retiens-toi. Tous les désirs ne se réalisent pas. Tâtonne la vérité. Sois comme le ciel inaccessible. Inutile de contredire chaque chose en son temps. Le porteur des sabres est utile pour la bataille, non pour le mariage. On mord, on punit le chiot avant qu'il ne devienne chien. On insulte, on rabaisse un enfant avant qu'il ne devienne quelqu'un. Laisse faire les agitateurs. Reste comme le ciel. Il est inutile de perdre en patience et de s'inquiéter. Ne descends pas jusqu'au niveau des pauvres manipulateurs. Le vent blanc soufflera quand viendra le temps. Les gens de pouvoir n'échappent pas au péché. Les puissants riches ne se privent pas du désir et de l'avidité. N'oublie pas que toutes les choses de l'univers ont leurs limites. Tout est passager et disparaît à l'instar de la poussière. Sois indulgent et accorde ton amour aux gens ordinaires. Ne participe pas aux actes venimeux. Ne regrette pas. Apprends à donner à autrui tes biens de valeur. Fais de bonnes actions, vu que personne n'est éternel. Avec les autres, sois humble et modeste. Nulle utilité de te montrer hautain. En ton fort intérieur, sois grand et généreux. Quand les paroles sont de trop, apprends à t'exprimer avec le regard. Quand il est difficile de distinguer la vérité du mensonge, fais une prière. N'accorde pas ta confiance aux gens qui te trompent aujourd'hui et qui tromperont les autres demain. Reste dans la droiture, suis ton chemin tranquillement. Enfin, je te dis, mon fils, vénère la vie du chien qui patiente et tolère tout. Je ne connais nul autre mérite. Цорын ганц хүү минь, бас охид минь, хүүхдүүд минь. Цохолж ирэх үлийн үрээс бүү зүгт, бүү ай. Хой заяата ямагт илэрч, төвчээртэй бай. Хуужин цагийн мэргэд хүлээж сурсан юм шүү. Орох оронгүй болсон цагта орчлонг бүхэлдэн олон чи. Онцлог нөхөргүй болсон цагта хүнийг бас ойлгоно чи. Ад жаргал ирнэ гэвч удалгүй алга болдгийм. Аюул зовлон тохион гэвч төдөлгүй арилдгийм. Жамаараа ертөнцөд юм бүхэн өдөр шөн шиг ээлжлэн. Жаргал зовлонгийн алиндж мөнх тэнгэр шиг бай. Атаатан түмэн дэмүүгүйлдэвч хариудан сайныг бүтээ. Ариун сэтгэлийн нугад буйны цэцэгс дэлгэрдгийм. Ямагт чиний зүв байх албагүй сайтар тунгаа. Ярьж хэлэх хөдлөх бүхнээ өөрөө хян. Сэтг хүсэл бүхэн биелэх албагүй чандалж хор. Хүрхийн эцэсгүй тэнгэр шиг бай. Үннийг тэмтэр. Юм бүхэнд өөрийн цаг буй сөрөөд нэмэргүй. Юл татгсан хүн тулаанд хэрэгтэй хурминд нэмэргүй. Нохой болохоос өмнө гүлгийг хазаж химэлдгийм. Ноён болохоос өмнө хөвгүүнийг басаж доромжилдгийм. Самуун дэгдээгчэд үүлэн тайван хийг сандарч твдэх хэрэггүй. Тэнгэр шиг бай. Салхит цагаан болохоор
Бүхнийг хэсгэдгийм саваагүй амьтдын зэнданд бүүн. Эрх мэдэлтэй хүн хилэнц нүглээс зайлахгүй. Эд баялагтай хүн хүсэл шунлаас хагацхгүй. ертөнцийн бүх юм хэмжээтэйг бүү март. Юр цагаа болохоор хумхийн тоос шиг сарнаа. Энгийн хүн ардад ээлтэй бай, хайртай бай. Элдв бусармаг явдалд бүү орооцолд. Үнтэй цайтай бүхнээ бусад өгч сур, бүү харамс. Үр доршихгүй учир тус болох үйл бүтээ. Гаднаан ямагт бусдаас доорд бай, даруу бай, гайхуулах хэрэггүй. Дотроон тэнгэр мэт агуу бай. Үг яриа хэрэггүй газарт харцаараа өгүүлж сур. Үнэн худлыг ялгах аргагүй цагт бурхандаа залбир. Өнөөдөр чамайг маргааш бусдыг хуурах хүмүүст өөр шигээ бүү идэг. Мөрийг хөөж чигийг барь. Хүмүн хамгийн эцэст хэлэхэд нохоо явдлыг дээдэл. Хүлцэн төвчхээс илүү гавьяаг би мэдэхгүй. Merci de nous avoir écoutés et à bientôt. Анхаарал татсанд баярлалаа. Дахин уулзлаа. Баяртай.